Taranipan suba Lok Sabha ki general election listing ni kunmari pang thok na ba ECI na matam law thok ki bagalone Manipur da Mikhal ka mari lenana hingsa ki thokdok thoba haure masigi manung sanna Manipur ki outer parliamentary constituency da INC ki mirep oina na ba thaurang liba Alfred kangam athargi election ga mari lenana pang thok pa thauram da NSN IM ni shingna khutlai paiba shingna nongmai kapsilaktuna akia khang pogalakhri hairi Pawsi ki matung ina ngasi Ukhrul district ki nungbi Kolenda Alfred masamak saruk yaduna miyam gi mifam pangthok na nabo nabada kholai paiba singi mai kaidagi athingma thamlakpadagi mafam madudagi halaklaga nungtil pung ani makhairom taba matamda Ukhrul police station dagi Nompolom da kilometer kontra mangarom satlaga leiba Joren 0 point leiba ground da miyam gi mifam pangthok na nabo thaurang lingai da sakhang da kholai paiba singna nongmi ground khara kapsilakibani hairi adamoinamag thaudok adu da asopan yaukiba leite saruk yana ba lakiba miyosing mipaibadagi mafam adu thadoktuna senaki hairi thaudok adu gi matang da Ukhrul police na tijin ba hokre hairi panba ya UNC na Thoki ba serula magi matung ina Naga singi political aspiration gi matung ina yana ba Naga mirep ama maruina NPF tagi outer gi MP oina thaga naba wafam phongdo ki ba laikhrabani